Média Jornál Suara Timor Lorosa'e sei selebra nia aniversáriu iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e, ba dala 29. Akadémika sira husu atu hadi'a kualidade informasaun ne'ebé hato'o ba sosiedade. Timor-Leste, ita mós labele haluha katak iha prosesu ne'e, STL ne'e faz parte ida husi média ne'ebé eziste dezde kedas iha Indonézia nia tempu, to'o ita ukun an. Ba ida-ne'e, STL ninia kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu liuliu liga ho papél média ne'e importante tebes, i ita hotu-hotu hatene katak STL ne'e fó ona kontribuisaun lubuk ida ba oinsá sai hanesan ponte ida entre povu ba iha lideransa sira, liuliu ba sira ne'ebé atu foti desizaun ligadu ho bem-estar povu nian. Tanba ne'e maka liuhusi biban ida-ne'e, hanesan ema ne'ebé gosta lee, liuliu lee STL, jornál STL, apresiasaun, fó apresiasaun ba STL ninia ezisténsia to'o ohin loron. 29 anos ne'e la'ós buat lalais, ne'e kleur tiha ona. Ita espera katak STL nia ezisténsia ne'e tenke kontinua nafatin, nia sustentabilidade atu nune'e bele fó nafatin informasaun, liuliu informasaun ne'ebé ligadu ho prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran.